egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Nakuba mujakile moya oyingcwele, sikelela ke Thixo lendlu aza kuhlala kuyo. Selithi la kufika ixesha nethuba kumele solungileyo lokukhala kwexilongo kumele solungileyo abelindile. Sikelela edlaka ke Thixo nomsebenzi ozawuthi wenziwe apha ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
ezelwe ngumfazi imihla yabo mifutshane uyakhulisana lusizi uyavela nqanyulwe njengembali uyabaleka njengathi sisithunzi angahlali mhlalweni phakathi kokuhlwa koboniswa sekufeni siyakufuna usizo kubani na Nkosi oziqhubelayo izono zethu ngokufanelekileyo kodwa wena Nkosi onobungcwele uphezu kwembaliso Nkosi enamandla onke msindiso netarha elikhulu singasilahleli ezintlungwini zokufa ukunaphakade wena Nkosi uyazazi imfihlakalo zentliziyo zethu ungasivinceli iindlebe zakho zofefe sakuthandaza susinyamezele Nkosi onobungcwele ophezu konke Thixo ngusomandla msindiso netarha elikhulu webe ufanele kunene ungavumi ukuba sithi nangaziphini iintlungu zokufa siwe ekufeni ekupheleni kokudla kwethu bomi njengoko kukholekile kuThixo onamandla onke ukubiza umke apha umphefumlo kamama uKorishe Mjakeni othandekileyo omthandileyo siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni ungumhlaba emhlabeni uluthuli eluthulini uluthuthu eluthulini lokuba abo bafele kuKristu bayabuya bavuke badla ubomi bomunaphakade Inkosi yethu msindisi uyawuguqula lo mzimba wonakeleyo uze wenziwe ufane nemizimba unokungcwalisa ngoko usebenza kwakhe kunamandla uzoyisa zonke izinto eziphantsi kwakhe eva ilizwe ezulwini lisithi bhala uthi banethamsanqa abafi abafele enkosini kwakaloku nje ewe utsho umoya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo Nkosi siphathe ngetarha Nkosi siphathe ngetarha nathi sikholela abo basonayo thina ungasingenisi ekulelweni sisindise engodlakalweni amen amen Fefe isenkosi yethu uYesu Kristu oluvuko nobubomi athi ekholwayo kuye aphile ngokungathi ufile uhleli ekholwa kuye angabhubhi ngonaphakade siyazigoba siyakubongoza bawo ukuba usivuse ekufeni sisono sidle ubomi bobulungisa ukuze siphumle kuwe emveni kokubomi ukuze sithi kanjalo ngomhla wokugqibela xa bavukayo bonke abantu sifunyane sikholekile ebusweni bakho samkele lo thamsanqa liyakunikwa unyana wakho ukuba bathi bonke abathandayo nabakoyikayo esithi izani nanekhansanelwe ngubawo ilidle ilifa obukumkani nokulungiselela kwasekusekweni komhlaba yenza oku bawo enofofo siyakuthandaza ngaye uYesu Kristu umthetheleli nomkhululi wethu amen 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 amen
ligalela umhlaba emveni koba ligalela umhlaba abafana bakwaJakeni ibhokisi ingene phansi kwelitye phambi koba silityhile sizawunika ikhaya ligalela umhlaba sabe begqibile ugalela umhlaba abafana bakwaJakeni ibhokisi ingene phansi kwelitye phambi koba sityhile ilitye ithini ivesi
womngcwaba Zulundini yemfihlakalo okaThixunyana sikulo mhlaba wamangcwaba simapha phezu kweli litye Thixo namandla likamama uJakeni Moya Oyingcwele lilityeli lenziwe ngabantu ngolo mhlaba ebethethe ezinye izinto kodwa ngoku Thixo namandla xa sizalityhila qala ngokwakho ulisikelele Moya Oyingcwele njengoThixo nguThixo nako nguThixo wemimangaliso thetha ke njengoThixo hlala apha enhle emnyango kwezikhona zonke zale yadi yamangcwaba amagwinya obumnyama benzi bobubi noba inkomo kabani noba idonki kabani ingasondeli apha egameni loyise lonyane lomoya oyingcwele ngoku nangona phakade amen Amen. siyalityhila eli litye egameni loyise egameni lonyana nasegameni likamoya oyingcwele In loving memory of my beloved mother and grandmother, Nontumekelelo Horatia, born on the 7th of September 1939, died on the 5th of April 2025, buried on the 20th of April 2025. Phumla ngoxolo, Hlathi, Lisa, Chambers. Zininzi indawo apha eBhayibhileni ezithetha ngamatye kodwa ndiqaphele le ndawo amaSirayeli xa ayephuma eJiphuta esiya kwizwe ledini wathi uThixo asabewela iLwandle Olubomvu wathi makathethe namadoda amakhulu indoda nganye ibeke ilitye eligxinileyo xa bewela awamise ngapha kwendlela ngapha komfula kwenzela uba babe sisikhumbuzo soba bawela iLwandle Olubomvu bekhokelwa nguThixo into ke eyenza le nto ayisuba le femeli yakwaJakeni inemali eninzi kodwa izinto zimbini zintathu iba luthando ibe kumxabisa lo mntu bamngcwabayo okwesithathu esenzela isizukulwana noba sisizukulwana seshumi ubuzo oba walala phi Horatia walala phi
singabantu abawusokola kabashiyekileyo ngoba madoda nani omama asingoba lapha esengitshilo pha endlini ndathi uThixo usinika amandla ngeli xesha esenithuba loba sinika amandla kodwa asawuphela amandla uyaphela uciko nobunene benditshilo pha endlini intona beningekho benditshilo phaya uThixo umntu umnika amandla amnike ubuchule amnike yonke into kodwa zintathu izinto umntu wayemdalele zona wamdalela uba umntu makaphile onwabe amkhonze kodwa inxenye iseyikota ekhonza uThixo i-3/4 ikude kuThixo benditshilo apha endlini ndisithi kwakukho lo nyaka ka-2020 ndisibonile isimanga beninangawo umanga olu hlobo omnye asondele komnye omnye bebesimale komnye besimale kodwa kuba uThixo enguThixo akho Thixo phambi kwakhe akho Thixo semva kwakhe uye yedwa uThixo uzimele ngoko ke eli litye lenzelwe uba noba sisizukulwana seshumi xa sibuza uba uKorishiya walala phi bazowukhomba apha ikhona ke le mbali okanye le nto intetho yenziwayo ngabantu abantu abasawudibana nezinto apha endleleni bathi hayi lidimoni eli elo dimoni eli akakwazi umntu akukhulise ube ngaka uthi emva kwexesha lidimoni eli sicebisa le nto ke nanjengabantu abamele uKristu umama uKorishiya ngokwelele apha esenditshilo ndathi amandla uThixo umntu unika amandla asebenze wakhe umzi wakhele nabazukulwana kodwa umsebenzi kaThixo wona awupheli kodwa uKorishiya njobelele apha nje kuphela amandla omzimba kodwa wona amandla omoya ayangezeleleka into ebengayifuni uKorishiya zeningayenzi ngoku njobe bhubhile nje ngoba niza kwenzakala wona amandla enyama siwafake phantsi komhlaba kodwa wona umoya amandla omoya wona azaba ngaphezulu ngoba ningawazi aniwazi amandla omoya kodwa izinto ezingafunwayo nguKorishiya zenizinxweme kuzo ndithi apha ke ngoku lityhiliwe ilitye likamama uKorishiya nangelaa xesha amaSirayeli aye egxumeka amatye ngapha komlambo ulwandle olubomvu xa ewela ulwandle olubomvu esenzela uba sisikhumbuzo ngoba ngomnyaka othile sasilekwa ngamaJiputa sasinda wathi uThixo ke misana amatye nabantu bakaTsikeni balapha kwaJakeni ke bamisela ilitye apha beyazi ukuba bebemthanda uKorishiya uthe umntu ebusathetha phaya omnye umama wathi andikwazi nowuthetha ndimazi uba ndizawuthini xa ndimbiza ndithi uyintoni ngoba wandisesikolweni ndiyimistress ngoku uThixo ke woxolo uThixo wamazulu anisikelele ndiyavakalisa ke ngegunya endinikwe icawa sewisile upresiding nebhishophu yesisithili